Bonjour, bonjour azot tout, koman i lé ? Toujour avèk plézir ke mi retrouv azot dan lémisyon sur la kuizine nout péi La Rényon. É zordi, mi propoz azot de fèr in kari poison, in. Bon, moin la soté la plas, konm mi di a shak foi, ousa i koup lé zépis, i fé la préparasyon, tousa, in. Dopi le tan ke zot i suiv nout bone zémisyon, mi pans ke lé trè fasil. Mintnan, zot la konpri, zot na le kou d'min pou koupé lé zoignon, préparé lé zépis de baz. Va falloir anou, konm ingrédian, in poison anviron de 700 gram a 1 kilo. I fo anou troi tomat, i fo anou kat gous lay, du sèl, du piman, du zinzanm. Zot i pé azouté dé fèy de koriann si zot i èm bien, i donn in gou super bien. Épi du pèrsi pou la dékorasyon. Dan in gran marmit, mi va komansé a mèt lé zoignon a frir. Donk lé zoignon, i fo fé ali plito translusid, in ti pé sur le kroustiyan, mé pa tro tro, in. Donk sé in afèr ki sa va partir an sos, donk li sa va fonn osi dan le kari ke mi propoz azot. De lay, du zinzanm, du piman, du sèl, konm la ékrazé, bien miksé ansanm dan in pilon, dan in mortié, banna i diré. Alor donk, ma bien ékrazé tousa é ma la azouté la, konm zot i voi, andan, dan la marmit avèk in fé asé sho, in. Fo pa ke le fé lé tro, tro, tro fèb, parske lé pa tro, tro gayar kan lé fèb, na tandans a pa kui ditou. Nou va azouté dé tomat a lintérièr. É konm dan lé rougay sosis, tousala, sé in pla ousa i mèt pa dolo. Donk, konm moin lavé di azot la dèrnièr foi, bin, lévolisyon de la kuizine rényonèz, tout i shanj, in. Donk lé tomat i devien de pli an pli sèk. Moin de ji a lintérièr. Fo pa atann kan lé gaté non pli, mèt dedan pou dir ke lé tann, in. Donk voilà. É i fo anou du kurkuma osi, nou va azouté dedan, moin la pa di azot, in, le kurkuma lé inportan dan nout kari, in. Nou mèt sa souvan parske, bon, bin, sé in zépis, i fé parti de la tradisyon. Voilà, le tomat, mi lès ali bien konpoté a lintérièr. Mi azout in ti pé dolo, pa bonpé dolo, in, konm mi di, mi azout dolo, mi sa pa azout omoin in vèr dolo, in, sé zis la kantité k'i fo, de fason ke le tomat i kui, épi le poison, bin, néna i mèt pa dolo ditou dan le poison, i mèt le fé tèlman dousman desou ke le poison na le tan de mijoté ti dousman. É moin, konm sé in kari ke mi fé, sé in kari trè, trè sinp a fèr, sé la rapidité mèm, in, donk lé pla ke mi mèt an plas la, lé kuison, i dépas rarman lé 20 minit, in. Vréman rarman. Donk, konm se pla-la, kan nou la fine prépar tout lé zafèr, anviron in kinzèn de minit, tout lé paré. Bon, pran in poison, konm zot i voi atèr la, in rouz ananas, mi èm bien sa. Sé in poison ki lé asé gra kanmèm, é lé poison, li lé asé tann osi, la shèr. Donk, d'où le but de ne pa mèt tro, tro dolo dedan, zis in ti pé dolo. Nou pran la sos, nou fann desi, konm zot i voi la, é nou mèt la sos osi a lintérièr du poison, in, mèt la sos a lintérièr. É la, mi va azouté in ti pé dolo kanmèm, in, pa bonpé, konm mi di a shak foi. Ba, i fo in pé dolo kanmèm pou ke la sos i rant bien dan le poison, é zot i aprési zot kari. Apré, si in kari pa kui non pli, lé pa gayar non pli, in. Donk, i fo mèt in ti pé dolo. Konm zot la vi la, pa bonpé. É kan ma fine mèt lé zafèr dedan la, moin noré pu azouté in pé de koriann la, konmsa, lésé la koriann kuir a lintérièr. Mé moin la pa mèt de koriann parske moin lavé poin sou la min. Donk, i donn in bon gou kanmèm, la koriann. Mé san koriann, in bon kari poison, lé pa mové ditou. Apré, la, pou la kantité, zot i pé mèt pétèt dé poison, zot i doub lé kantité de tomat, lé kantité de zoignon pou zot pla. Voilà, in rosèt trè sinp, konm a labitid, in, é sé in pla ke nou pé manzé. Moin, mi manz ali tèl ke sé, avèk du ri blan, lé pa mové ditou. In bon rougay mang avèk, lé pa mové osi. Épi, bon, bin, apré, tout dépan kosa zot i vé manzé avèk, in. Néna va manz le grin. Épi le poison, li, sé in afèr, sé in poison ki na poin tro de zarèt, in. Donk, an règ zénéral, lé poison dan lé zarèt lé asé konpliké pou manzé avèk dot kari parske, bon, ba, i fo fèr trè atansyon é manzé dousman mèm pou pa ke, bin, zot i gingn sé famé zarèt dan gozié. Voilà, lémisyon la fini. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou la proshèn foi. Ni artrouv.